I onda veliju korona, ne? Šmrčedu, kašljadu, pluća ih boliju. Vele da im ni dobro. Zima im je, dršćeju svi. Jebate Bog s drštanjem. Evo, sav širuk i tebi i drhtajnu. Kak se mi protiv toga borimo po domaći? Korona, dršćeju nad koronom. Joj, vele na zimu ide drugi val. Tebi i drugom valu. Joj. Joj, kaj smo mi to po starini ovak deli. Kao lepo. Oni veliju, tak je moj deda del, oni veliju to Wim Hof dela. Ma kakav Wim Hof? Jeba i tebi Wim Hof mater isto, pa po starini, kaj je, moj štef del to, tak, kaj Wim Hof, pa ni. Pa ne bije ovaj kurac mači i to nek ona srce, kak to već ide, ne? Evo, veli mi jedan prijatelj, oni roniju duboko idu i onda pitaju drugog prijatelja na koji bazen da predem trenirat. Jel da idem na Mladost, jel da idem... Evo, pod na Bobovicu jebati vrak mater. Bobovici, pa Bobovici, kaj? Kaj te briga? Bobovici, di god te. Bili na Bobovici se kupali, kaj misliš? A te dreke kaj piješ, a to kaj iš svaki dan, kaj s tim? Jebati vrak mater, glupu. To su budale. To su idioti! Ha, to kaj i toga ne zanima, ne? A on se kupa u Bobovici kaj je zmazana, ne? Gle kaj je to lepo. Ha? Jebate. Levo, znaš kaj ti bu najbole? Ima nutar. Veli korona. Je. Tak bomo imali cijeli svet. Poglej, ja ti sad odmah to na termometru pokažem. Tak mi je žal kaj još ni let, a bu, došla bu i zima, ne? Drugi val! Došla bu i sneg. Vele od Wim Hofa su učili. Trebaš učiti od staroga Štefa, no? Jebati vrak mater. S temperaturu je dobro. Šmrče doma i kiše. Jebati vrak mater i tebi i kihajnu. To su idioti! Kišedu jako i šmrkadu. Jebate. Onda veli odi kod kardiovaskularca. Odi kod ovega, odi kod onega. Prsti mu trneju. Ni mu dobro, pluća ga boliju. A jebati vrak materi, tebi plućima. Gle kaj je dobro. To je dobro, jebati.